Terang teh, gua lain tahu di sini mah. Pada ngumpet. Gua aja merasa aman di sini. Wah, bener, Bang. Hai, pokoknya dia lain mau ada yang tahu di sini mah. Udah. Pokoknya mah anteng-anteng belah pokoknya. Iya. Pokoknya main mah lah. Ada yang dibalikin ini, Bang. Ketahuan tuh kata saya ini. Angin itu mah tadi kena angin. Udah pasang lu maunya. Udah. Pasang das maunya. Lu ngapa teh lu buat? Cuaknya kue tadi. Aku yang takut banget. Iya tenang di sini mah. Mantep nih. Gua menang banget nih. Jangan cuaknya kue teh. Mainin bener. Kayak ketakutan banget nih gua jalan nih. Tuh. Nah, ini masih takut banget. Oh, bukan masalah takut kan gua RT ini. Ya jangan. Tuh, makan tuh. Makan tuh. Iya makan tuh. Orang tuh. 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 Ya, udahlah, gue yang menang, udah mau lah. Waduh, gua kalah lagi. Kantong deh, lumayan. Kocok deh, menang lu. Habis. Misi Pak. Beli enak loh. Tungguin dulu ya. Mau lagi Bang? Mau. Ya baru mulai lagi. Bentar, lu tungguin bentar. Bu, Bu Lina, tunggu Bu. Mau ini ada mau saya pinjam ini. Mau banget. Berapa? Ya masa satu lah. Nggak ada uang cash. Aduh, bagaimana sih Bu? Emang duitnya buat apa sih? Ada lah buat modal. Buat modal dagang apa buat? Iya dagang. Nggak ada uang cash. Besok-besok aja hubungin saya lagi. Sekarang Bu. Nggak ada. Ya, Bu, kalau gitu. Ya, nggak ada, Pak. Ayo, lanjut lagi. Ayo, lapor lagi. Ada sih, Bu. Ini. Buang deh, tadi menang tadi. Oh iya. Tuh. Gua kencing dulu teh, gua pengen banget kencing. Alasan lu, berat gua ini. Berat teh. Udah lah, teh gua kencing juga. Kayak ngetrik dia doang kali. Ngambil duit dia ngambil. Jadi sih. Pak RT ono. Si Ending pada ngapain namanya nih? Ntar gua bilangin ke bini-bininya. Biar kapok dia. Bilangin gua mah. Gitu, Ding. Dia yang ngajakin dia yang kalah mulu. Jadi kayaknya salah tingkah dia itu. Bisa jadi. Ya, gitu ya. Jadi ngomong gitu tinggal berapa ya? Tahu dia ngeliat dompet kali belakang ya mah. Nah, Red, lu dari mana lu senang amat? Dari warung. Dari warung. Iya. Ngomong-ngomong, lu lihat Pak RT ora? Pak RT? Iya. Ada. Di mana? Oh, di sono no, di warung. Lagi main judi. Kalau Mbak Jiun ada? Mbak Jiun nggak ada, adanya cuman si Ending sama Pak RT berdua. Oh, warung siapa? Ini warung Mbak ini. Ya. Sono dikit. Pojokan. Ya. Ayo anterin gua sono. Tapi bayar dulu. Lu mah apa-apa duit mulu. Ya iyalah, karena emang ada yang gratis. Udah ayo lah. Bener ya? Iya. Alhamdulillah. Aku bikin bakso. Kasih. Pak RT. Sini Pak RT. No, lihat no Pak RT no. Astagfirullahaladzim. Saya mau balik ya. Ada di rumah. Astagfirullahaladzim, Pak. Dicariin kemana-mana. Main kartu. Pantes banget. Ketua RT. Malah belajar begitu. Saya mau nanya. Bapak Jun ikut main nggak nih? Oh, mana? Ah, bohong ah. Orang ini ada. Awas kalau ada nih, ayo. Oh, Saya paranin lagi udah nih. Ampun, Doang mending ya. Sukanya kan suka nyelungin baik. Iya. Udah sama Pak RT mah. Oh, ini mainan bohongan doang ya. Pojok di sini Kan pojok. pakai duit kan. Gua lagi. Usah dulu dah. Jadi RT bukan jadi contoh yang baik, malah jadi main kartu. Ngapain sih? Kenapa ini, Teh? Astagfirullahaladzim. Ayo lu sih Ini Pak nih laguannya. ngasih contoh orang baik-baik sama warga. Ya jadi main kartu warganya. Ih, bagaimana sih atuh? Ah, lu mau bener banget. Ini kartunya sini. Hah, kamu kudu di buang mana kartu sini? Buang. Boleh. Balik, Ya, balik, balik. Masya Allah. Contoh yang bener baik. Ampun. Ayo, balik. Ayo, Mak, balik, Pak. Buang kartu. Buset. Gua abang itu. Dia ngajarin, dia bikin ceramahin. Lu kalau dia mau main nih.